I bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, i sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, i bas paksa enda secara live streaming, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pemena, selamat ulang tahun. Runggun nehken selamat ulang tahun man bandu turang senina kekelengen kami si berulang tahun i bas tanggal 2 seh 8 Agustus, baik si enggo tersurat i bas momo enda bage ka pe si langa tersurat. Tuhan si nemani ras masu-masu kam kerina si erulang tahun. Si peduaken, momo i bas majelis nari, si pertama emkap momo si peduaken pembukuan kelas pelajaran katekisasi man anak-anakta si enggo waktuna ngikuti ngawan. Pendaftaran peserta ngawan ilakoken mulai tanggal 15 Agustus 2021, man bandu orang tua ras anak-anak kami Permata, iarapken kami gelah banci mendaftar arah sekretaris runggun, ketua runggun, bage ka pe banci mendaftar arah pertua diaken i sektor masing-masing. Si peduaken, peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-76. Pelaksanaan peringatan hari ulang tahun RI ke-76 ilakoken arah liturgi peringatan hari ulang tahun kemerdekaan RI secara live streaming. E maka iarapken partisipasi i bas kita nari kerina ngawan perpulungen. Peduaken, malam tirakatan ilakoken i bas wari Senen, tanggal 16 Agustus 2021, jam 20 WIB, alu Permata mengisi malam puji-pujian i gereja nari ras isiarken secara live streaming. Kerna pangan atau konsumsi, penyiapen ikoordinir kategorial Moria, e maka ipindoken man pengurus rikut pertua diaken PJJ sektor banci mbereken daftar nama penerima. Ngawan perpulungen banci ngelegi konsumsi enda ku gereja ntah pe banci ikirim alu GoSend. Sedangken si man Saitun ntah pe turang seninanta si sangana kurang sehat, enda iaturken pertua diaken sektor masing-masing. Si peteluken, tenah kerja pasu-pasu tumbuk erdemu bayu turang seninanta, Santa Evelyn beru Sitepu, ras Ipan Maha Karyana Tarigan. Pemasu-masun wari Kamis tanggal 19 Agustus 2021, jam 8 WIB erpagi-pagi seh asa dung, inganna i Puncak Salib Retreat Center Sukamakmur. Kerja adatna wari Kamis tanggal 19 Agustus 2021, jam 11 WIB seh asa dung, ingan pulung, Jambur Retreat Center Sukamakmur. Mari sitotoken segelah kerina acara banci erdalan alu lancar ras sukses. Momo selanjutna i bas diakonia nari. Si pertama, persembahen kantong kolekte khusus ilakoken i bas wari enda Minggu tanggal 8 Agustus 2021, ilakoken persembahen kantong kolekte khusus guna nampati kas diakonia runggunta. Iarapken partisipasinta kerina ngawan perpulungen. Ipeduaken penyerahen diakonia tali kasih man bandu permata ntah pe mahasiswa, si sangana i bas pendidiken S1, D4 ras D3, si ndatken nilai IPK 3,5, ras mahasiswa pasca sarjana si ndatken nilai 3,75, iarapken banci mendaftar man diakonia runggun alu ncidahken tanda bukti i kampus nari. Paling lambat tanggal 15 Agustus 2021 arah kontak person si tersurat bas momonta. Bage pe pemberian diakonia bantuan man anak-anakta ngawan ni perpulungen si kurang mampu iharapken man pengurus PJJ sektor banci nehken gelar-gelar anak-anakta si man sampaten i bas diakonia gerejata nari. Kerna kegiatan PJJ sektor, bage ka pe PA kategorial, enda banci sinin i bas momo minggu enda. Persembahen pengataken bujur bas turang seninata nari, si pertama keluarga Naras Bapa Kiren Tarigan, si peduaken Angga Aldo Harapenta Ginting, si peteluken Meika Audinda Beru Sinuraya, si empatken Pertua Bapa Lala Tarigan, si pelimaken NN i bas kurung PTS i sektor Galatia nari, si penemken Bapa Gresi, si pepituken keluarga Bapa Blastov Kacaribu, si pewaluhken NN dalam kurung dong bas Korinti nari. Turang senina enda me momo man banta kerina, momo selengkapna banci sioge i bas WA-nta, i bas momo si enggo ipersiapken. Mari siterusken rangkaian ibadahta, masuk kita ku bas kata penaruh. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus, si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin, ras pelayanan. Sigejapkenlah selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kulaNa i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Asa bancina perpulungen ipindo kami tedis. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage, lanai bo erndobah kalak Jahudi ras Junani, budak tah kalak bebas, dilaki ras diberu, sabap kerina nge kam sada i bas Kristus Jesus. Ibuat i bas Galati 3 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 96, bagin si pemena ras si peduaken. Perpulungen banci kam kundul. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia si babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Epesus 4, 4 seh 7, 11 seh 13. Erpalasken Kata Dibata enda, ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 209, bagin si pemena ras si peempatken. Kita me ring-ring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi, ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda, paksa teneng sibenaken. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Paksa teneng sibenaken. I bas kita tole nggejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 377, bagian si pemena. perpulungen ipindo kami tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengerananndu bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." 1 Korinti 1 bagin ayat 5 ras 7b. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia, arah Kitab Ende-enden nomor 369, bagin si pemena ras si peduaken. Ngen kundul kam. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47. Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47, bagenda Kata Dibata. Melala tanda-tanda sengget ras kejadian-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e, kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak e enggo tek man Yesus, e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna, sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton, ras-ras ia kerina man i bas rumahna, alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Erkiteken keleng atendu nandangi kami kerinana, si erbahanca kami tetap mejuah-juah seh bas paksa enda. Ersikap kami, baik kami si bas rumahndu si badia enda, bage pe perpulungenndu i bas jabuna sekalak-sekalak, guna kami banci ngikuti ibadah, jumpa ras Kam arah ende-enden pujin kami, ngerana Kam man kami arah katandu si badia. Enda kami kerinana, Tuhan, di dalam tempat kami masing-masing, bengketilah kami alu kuasa KesahNdu si Badia, segelah banci angka kami akan kebenaran firman Tuhan i bas paksa enda. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Nehemia 8 ayat 1 seh 12, si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, ogeken kami man banta kerinana. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemenana bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesain deherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai, i ja enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kerina, i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai, mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerina megikenca alu tutus. Esra tedis i das sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e, kalak si tedis arah kemuhenna e me: Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, ras Maasea. Janah si tedis arah kawesna e me: Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i datas mimbar kerina kalak ngidahsa, sabap ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e, minter kalak ndai tedis kerina, nina Esra, "Pujilah Tuhan Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna janahna ngaloi, "Amin, amin." Jenari nembah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak. Janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan, ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia gubernur tupung si e, ras Esra sekalak imam dingen ahli undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e, ngataken man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis ntah pe ceda ate." Genduari mulihlah ku rumah, janah man-manlah kam. Rasken panganndu ras anggurndu, ras kalak si kekurangen, sendah e me wari si badia man Tuhanta. E maka ola ceda atendu, keriahen si ibereken Tuhan man bandu erbahanca kam megegeh. Kalak Lewi niar-niar lako mpesinik jelma si nterem, janah ngatakensa gelah ola ceda ate i bas wari si bage badiana. E maka kerina ia mulih ku rumah jenari man ras minem alu meriah ukur, janah iraskenna sikerajangenna ras kalak si deban, sebab angkana kai si enggo iogeken man bana. Perpulungen si nikelengi Dibata, pulung erberita ras sikeleng-kelengen. I bas wari enda kuakap enggo 2 tahun ya kita lanai pulung i bas gereja enda. Janah kita pulung i bas rumahta masing-masing. Kekelengen kami, Mamre kerinana, ma meriah me ukurndu pulung ras keluarga i bas jabundu sekalak-sekalak. Ma iahkenndu nge ndeharandu anak-anakndu guna banci pulung i bas kebaktian Minggu si ibahan secara live streaming i bas gereja enda nari. Uga kita Moria. Lakinlah kari hari Minggu e ka jadi hari panjang, artina hari istirahat yang panjang. Piah dungna seh waktuna, lenga ka kita sikap i bas ngikuti ibadah. Kekelengen ni Dibata, Nehemia 8 ayat 1 seh 12 enda, banci kari siidah apa dampaknya bagi seseorang yang ersikap ketika dia datang pulung i bas kegeluhenna. Adi sinen bas ayat 8 enda adalah dari uruten ayat 1 seh ayat 7, kenca tembok Jerusalem dung ibangun. E maka Nehemia sebagai gubernur tupung paksa si e ngelakoken, mendelegasikan tugas man Esra guna ngelakoken pembaharuan rohani nandangi bangsa Israel. Jadi kekelengen ni Dibata, adi siidah i bas ayat 1 enda ndai dah kam ngatakenca, kenca enggo seh bulan pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. Dia sudah pulang dari pembuangan, sudah selesai di dalam melakukan pembangunan tembok Jerusalem yang runtuh, janah Nehemia mendelegasikan tugas man Esra guna ngelakukan pembaharuan rohani man bangsa Israel. Kekelengen ni Dibata. Adi siidah selanjutna i bas teksta enda, bahwa pembaharuan rohani itu terjadi ketika pembacaan firman Allah diberikan. Pembaharuan rohani bas bangsa Israel terjadi ketika Taurat Allah kembali dibicarakan, ketika Taurat Allah kembali dibacakan. Jadi banci siidah bahwa seseorang yang ingin melakukan pembaharuan rohani tanpa bertemu dengan firman Allah itu adalah nol. Labo banci lit pembaharuan rohani tanpa ada pertemuan dengan firman Allah. Janah kekelengen ni Dibata, si paling menarik adalah di dalam ayat si peduaken ras peteluken. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai, i ja enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung e i bas kesain deher gerbang lau e, iogeken Esra undang-undang e mulai matawari pultak seh ciger, janah kerina megikensa alu tutus. Ya, jadi yang menarik di sini adalah rakyat e sendiri. Artinya bangsa Israel itu sendiri yang rindu akan pembacaan Taurat itu. Dalam ayat 2 dan ayat 3 e ijelasken ndai bahwa enggo pulung dilaki, diberu, bage pe danak-danak si ngasup ngantusisa. Artina dah kam keluarga-keluarga ndai enggo reh ia ku bas gerbang pintu lau e guna megiken Taurat yang akan dibacakan bagi mereka. Mulai matawari pultak seh ciger. Kuakap idah kam jam e enggo minimal e 5 jam lah e. Matawari pultak seh ciger. Megikensa alu tutus. Berarti ada kerinduan yang luar biasa. Si erbahanca dia bisa bertahan mulai matawari pultak seh ciger. Ras ia enggo ersikap, baik si dilaki, baik si diberu, baik anak-anakna, enggo sikap ia kerina. Pulung guna megiken Taurat yang akan dibacakan oleh Esra. Uga akapndu kita bas masa pandemi COVID-19 enda? Nandangi pulung, ya. Kerinduan kita untuk pulung. La kin lah dandu sanga mulai ibadah e, cikam kita sambil nonton. Enggo ka pasang ibadah, jika sipasang TV-ta, e maka sinen ka TV, sinen ka si rende, sinen ka bage. La kin lah akapndu anak-anakta sambil medem-medem ia. Tamana je HP-na medem-medem ia, anak kami Permata medem-medem ia ngikutisa. Atau kita Moria sambil erdakan ka kita kebaktian, cengcis, cengcis nanti sambil kita nggoreng, jah ka begini-begini rende ka je, mara nana nina, nana, nana, sambil erdakan kita, kuga nge akapndu banci ulihna kinipulungen si bage rupa i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Dibata, bangsa Israel, dia memang sudah siap. Ya, mereka sudah siap, baik laki-laki, baik perempuan, baik anak-anak, sudah siap untuk bisa mendengar pembacaan firman yang akan dibacakan oleh Esra. Mereka sudah siap mempersiapkan dirinya, dan bukan hanya dirinya, tetapi memang hidupnya. Mulai matawari pultak seh ciger, ngasup ia alu tutus. Biasana setengah jam saja pe enggo ngergeser-geser kita. Adi mbaca pustaka ndai sada perikop e pe ndekahsa siakap sada perikop. La pedah sada kitab, sada perikop, is berapa ayat lah ini? Is berapa ayat lah ini bage? Sada perikop enggo ndekahsa siakap. Tapi mungkin lit nge pengalamenta dah kam, sanga metedeh kita, sada kitab e la siakap ndekahsa ngogesa. Kita rindu apa yang mau dibilang, apalagi yang mau dibilang. Setelah ini mau ke mana? Sada kitab e lalap kita tekun nci ngogesa, la kita bosan. Itulah kalau sudah kerinduan dari hati. Kekelengen ni Dibata, siapakah Esra yang dipercayakan oleh Nehemia? Adi sioge jenda, Esra e ikataken adalah ahli kitab. Ahli kitab si maksudkenna bahwa ia e me si ngangkai, ia sekalak imam, ia sekalak ahli kitab, ia e penyalin kitab. Dia ini adalah guru Taurat. Adi idahndu nde kerina sebelah kiri, sebelah kananna. Dia ini adalah guru Taurat. Ras la ngenca si de, tetapi dia juga ahli untuk menafsirkan akan kitab. Janah dia memang mempunyai kuasa di dalam memberitakan firman e. Itulah Esra. E me Esra si nipercayaken Nehemia guna banci ngogeken kitab Taurat man bangsa Israel. Janah kekelengen ni Dibata, adi sioge selanjutnya bahwa ada di antara itu orang Lewi yang di sekitarnya. Kai nge fungsina kalak Lewi e? Kepeken fungsina adalah membantu menterjemahkan apa yang diucapkan oleh Esra nandangi bangsa Israel e. Sebab bangsa Israel e denga mulih, janah apa yang dialaminya di dalam pembuangan sebenarnya pasti mempengaruhi dirinya, terlebih nandangi bahasa. Jadi, melala mungkin lahir dalam pembuangan, dia tidak tahu lagi akan bahasa kitab Ibrani yang dibacakan. E maka lit i je kalak Lewi si njelaskensa. Nina nde jenda bas ayat 8, langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e. Jadi ketika Esra berbicara di mimbar, kalak Lewi ndai pe njelaskenca gelah banci iangkana. Artina kekelengen ni Dibata yang bisa kita lihat di sini adalah di dalam kinipulungen ndai, bagaimana Esra menyampaikan akan Taurat Allah, Taurat Dibata, dingen uga ka kalak Lewi banci nampatisa. Seh makana kerina kalak ndai ngangkasa. Walaupun dia tidak tahu lagi akan bahasa, tetapi dengan diterjemahkan, dia kembali bisa memahamisa. Ini sangat unik sekali dalam kepulungen, ya. Sangat unik sekali di dalam makna pulung. Artina ndai dah kam metedeh kal ia jumpa. Tapi la angkana bahasa, lit si nterjemahkensa bahasa e. Itu makna pulung, makna persekutuan yang sungguh sangat indah sekali. Jadi kekelengen ni Dibata artinya itulah gambaran persekutuan yang digambarkan sebagai persekutuan kita di tengah-tengah gereja. Banci jadi dah kam la angka anak ti bahasa Karo, la tehna, ngeranai pe kita, rende pe kita la angkana. Kaki-kakilah pe rende lah kap angka sada kata pe. Ada yang menterjemahkan di situ. Yang mendampingi. Adi gundari enda si ndampingisa adalah kita nande bapana. Kita si menterjemahkensa. E maksudna kata Dibata si nioge kita. Sampai dia mengerti. E makna persekutuan. Labo persekutuan si dalih-dalihen, si dorong-dorongen. Ise si ku bas dorong gelah ndarat. Bukan. Tapi justru persekutuan yang sungguh sangat indah supaya bisa saling mengerti. Kekelengen ni Dibata, dengan keadaan seperti itu, alu persekutuan si bagenda ndai rupana, erbahanca rakyat, bangsa Israel ndai ngantusi kata Dibata, ngantusi Taurat yang dibacakan oleh Esra, maka nina bas ayat 9, tangis ia kerina. Biasana, ketika firman itu menyentuh hati kita, kita bisa mengerti apa yang Allah bicarakan melalui firman e. Adi jenda tangis ia kerina, erkiteken dia merasakan, "Salah kami selama enda, Tuhan. Salah kap nini kami selama enda. Mbelin kal kap keleng atendu man kami. Salah kami, Tuhan. Salah kal kami." Ya. Ketika seseorang datang dengan sungguh-sungguh kepada Allah, Allah akan menjamah dia dan firman itu akan menyentuh dirinya. Saja menjadi perenungan. Adi aku enggo berpuluh tahun ngoge Kata Dibata, engkai maka la Kata Dibata pernah menyentuh? Artina, kenapa firman itu tidak pernah menusuk ke dalam hatiku, diriku? E pe dahndu perlu ka nge jadi penungkunen man banta me bage. Padahal enggo ndekah kal bage. Tapi kenapa ya tidak bisa gitu? Ini kenapa ketika dibacakan, mereka itu seakan-akan Allah itu benar-benar berbicara kepada dia. Jadi kekelengen ni Dibata bukan karena kita tidak percaya, tapi kekerasan hati menutup kita bisa mengerti akan setiap firman yang kita dengar. Kekerasan hati seseorang itu akan menutup dirinya untuk bisa memahami setiap ayat dalam firman Tuhan. Sebab adi enggo kekerasan hati, enggo kap minter lebe tutup, tap. Jadi kelembutan hati, kerendahan hatilah yang akan membawa kita memahami akan kebenaran firman Tuhan. Artinya keterbukaan hati. Keterbukaan hati kita, nandangi kita mulai berangkat ibadah e, enggo leben sibuka dirinta, sikap kita. Aku mau pulung menghadap kepada Allah. Aku rindu akan firman-Nya. Aku butuh firman-Nya. E maka sikap kita i bas megikensa, sikap kita i bas kita ngikutisa firman Allah pasti akan menjamah hidup kita. E maka nina Nehemia ras Esra, "Ola kam tangis, wari enda sada wari si badia man Dibata." Memang dalam ayat pertama ini dibuat di sini tandai adalah bulan si pepituken. Bulan si pepituken e, e kepeken sada wari raya terompet, artina wari raya si meriah i bas bangsa Israel. Ya, jadi beda kang misalna wari raya sapo-sapo bage. Enda wari raya si badia, ola kam tangis. Tapi to mulih kam, man kam, minem kam, ras-ras kerina. Artina tidak lagi hanya untuk memikirkan dirindu, tapi man minem kam, ayat si pe-12-ken. Man minem kam janah iraskenna sikerajangenna. Kekelengen ni Dibata, ate kami genduari e maba alur. Alur dari pertemuan bangsa Israel sampai aksinya, apa yang dia lakukan. Alurna ndai si pemena e me, ada suatu antusias, ya. Dia mau untuk bisa datang mendengarkan pembacaan Taurat i bas Esra nari. Ia nge si mindosa. Bangsa Israel e nge si mindosa, segelah min iogeken Taurat e. Rindunya itu begitu. Dia yang meminta, "Bacakan Taurat itu bagi kami." Bagaimana kita bisa mengambil hati sikap seperti ini di dalam setiap pulung si lakoken kita? Amin pe secara Zoom, amin pe secara live streaming, tapi memang kita mempersiapkan diri, aku mau berjumpa dengan Allah, aku yang rindu kepada Allah. Lanai asal lepas atau mekarus. Tapi memang kita sudah siap. Enggo siap kita i bas ndengkehkenca. Enggo sikap kita untuk datang. Pengalaman kami waktu awal-awal YouTube ibahan, langa bagenda. Kami pe seri ras kami me bagela. Harus mbanguni Kiren Gebit, Mama Udana naras sada pulung i bas ruang tamu, je rende. Harus sikap. Enggo sikap ibahan kerinana. Memang benar-benar kita ingin datang kepada Tuhan. La mekarus bagi ningku ndai. Kita Moria sangana ka kita kari nggulai, sibegiken ka, nggulai ka kita. Mamre sambil nonton. Bagaimana bisa pertemuan dengan Allah itu akan membawa dampak bagi kita? Atau anak Permata sambil medem-medem? Tidak. Tetapi mereka memang sudah mempersiapkan diri. Begitulah kiranya setiap kita pulung. Pulung PJJ, pulung PA, bage pe kebaktian Minggu. Memang kita enggo ersikap, bersikap untuk bisa mengikuti akan ibadah e. Pulung persekutuan. E maka kekelengen ni Dibata tutus i bas megikenca. Karena tadi sudah siap, tutus i bas megikenca. E maka banci iangka. Adi la kin tutus, labo angka, apalagi kakapndu kari leben si angka-angka. Oh, maksudna e nge sekele e, oh, e maksudna sekele e. Si angka-angka gelarna. Tidak. Siapkanlah hati kita. Allah mau berbicara kepada kita pribadi lepas pribadi. Mungkin Allah berbicara dalam ayat ini bagi diriku, tapi bagi kamu mungkin ayat yang lain. Siapkan saja hati kita, Allah mau berbicara. Setiap pulung, siapkan saja diri kita, Allah mau berbicara. Janah alu bage maka banci iangka. Sebab kita mempersiapkan diri kita si angka. Kenca si angka akan ada aksi. Biasana pe kalak si ngangkai kata Dibata yang sudah Allah sentuh hatinya, dia pasti punya aksi, dia tidak akan diam. Misalna, genduari enda, lit sada tim kesehatan menemukan misalna tambar untuk COVID, apakah dia berhenti? Saya pikir tidak. Dia pasti akan bercerita, e tambarna. Apalagi kakapndu keleng atina kalak si deban kerinana. Pasti katakenna, bage ka me nandangi kalak yang disentuh oleh Allah, dimengertikan oleh Allah akan firman-Nya. Dia tidak akan diam, tetapi dia akan bersaksi, menyaksikan apa yang dia dapatkan, apa yang dia mengerti tentang Allah di dalam kehidupannya. Suruh pe sinik pasti ia rusur ngerana. Maksud kami ngerana, menceritakan kebaikan Allah bagi dirinya. Sebab la kin tersinikken, adi kam ngelalui suatu panggilan Allah, pasti kam labo tersinikkenndu, kam pasti akan terus bergairah untuk menyaksikan itu. Genduari menginjili pe dahndu lanai bo lit si bersemangat. Itu kan pekerjaan pendeta itu. Cukuplah pendeta itu dikasih untuk menginjili, cukuplah pertua diaken. Cukuplah pengurus. Makana, sentuh hatiku ya Tuhan. Karena aku ingin juga Engkau berbicara kepadaku. Dengan Allah berbicara, pasti ada perubahan dalam sikap hidup kita. Itu kesaksian. Ketika kita memang ergiah-giah ngelakukensa, itulah kesaksian panggilan Allah bagi diri kita. Enggo kita pulung, enggo kita bersaksi. Bage ka pe i bas ngelai. Adi ndai kenca perjumpan ras Dibata, tangis ia, nina ayat 12, mulih ia, man minem ia, ras kerina, ya, sikerajangenna, iraskenna sikerajangenna alu meriah ukur. Melayani dengan sukacita. Lanai alu jungut-jungut, lanai alu terpaksa, tetapi ngelai alu sukacita. Ironisna momo ndah kam, i bas ngelai e, sibahan bagi pertandingan sepak bola. Pertandingan sepak bola adalah 2 kali 11, 22 kalak ngenca bas lapangan e. Kiam, kiam, ya, bage. Deba enggo mandi keringat pe, guling ka, tedis ka ia. Kiam ka. Bage kapna latihna, sedangkan orang ribuan sedang duduk menonton. Adi pas akapna, "Ya!" nina. Sanga la pas ni, "Ah, ah." Bage min debana, "Ah," nina. Ironisnya di pelayanan itu kadang seperti itu. Hanya beberapa orang saja si enggo latih kal akapna. Si deban e nonton saja. Si paling ironis ka, la terjeng nonton. Enggo ka la ia muat bagin, tapi justru ka ia mengejek. Enggo ka la muat bagin, mengejek ka ia. Kekelengen ni Dibata. Buat baginta ngelai. Buat baginta ngelai. Adina misalna aku pandita, lumpuh kap aku, sakit aku, banci nge aku buat bagin ngelai? Banci. Dari tempat tidur, berdoalah untuk semua kegiatan gereja. Itu sudah melai. Artina kekelengen ni Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, persekutuan kita dengan Allah, itu akan mempengaruhi diri kita. Bagaimana kita bisa menyaksikan akan iman kita, bagaimana kita terpanggil dalam pelayanan kita. E makana rikutken bahanta enda Minggu Trinitatis, tugas gereja, tri tugas gereja. Pulung, erberita, ngelai. La banci pisah e. E maka pondasi dasarnya adalah persekutuan. Siapkan hati untuk bersekutu dengan Allah. Biarkan Allah setiap pertemuan berbicara dengan kita. Berbicara dengan kita pribadi lepas pribadi. Setelah itu pakailah, lakukanlah setiap sentuhan Allah dalam diri kita. Lakukan, lakukan, itu kesaksian kita. Dan itu juga akan menjadi pelayanan kita. Gereja kita akan menjadi gereja yang maju dan Tuhan termulia. Arah kita kerinana, amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Mbelin kal kapken ngaruhna i bas kami ersikap jumpa ras Kam i bas kinipulungen kami. E maka Tuhan, mari sampati kami, pegegehi kami. Segelah amin pe genduari enda kami la banci pulung bas rumahNdu si badia. Tapi baik bapa, nande, anak-anak, ersikap kami kerinana, Tuhan. La kami mekarus, amin gia kami bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Segelah tuhu setiap firman Allah akan berbicara kepada kami, pribadi lepas pribadi, untuk meneguhkan kembali hati kami dalam panggilan kesaksian kami, di dalam pelayanan kami, ya Tuhan. Yang ada adalah Roh yang datangnya dari Tuhan. E maka kerina kami rikut perpulungenNdu, si ras kami pulung i jenda bage pe bas jabu-jabuna sekalak-sekalak. Urapan kuasa Roh Allah memampukan kemampuan kami untuk mengerti akan setiap kebenaran firman-Mu di dalam setiap persekutuan kami. Endam kami kerinana Bapa, pegegehi kami, guna kami ngasup ngelakokensa. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh me paksana siendesken persembahenta. Turang ras senina i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahenta mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 385 ayat si pemena, rikut kari persembahen guna kas diakonianta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Amin gia keadaan kami masih dalam pandemi COVID-19, tapi la nguraki akan sukacita kami, ketedehen ukur kami, i bas kami nehken persembahen, pengataken bujur kami man baNdu. E maka Bapa, i bas buaten kami lit e, endesken kami alu meriah ukur. E maka Kam si ngalokensa persembahen si pepulung kami baik bas gereja enda, bage pe i bas jabu-jabu kerina perpulungenNdu. AngkaNdu dingen ietehndu, Tuhan, hati setiap orang yang memberikan persembahan pengataken bujur enda. Tuhan ka dage si masu-masu ia kerinana, i bas kegeluhenna, i bas pendahinna cukupkenNdu kalah kerina keperlun kegeluhenna. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu. Nandangi kerina perpulungenndu, Tuhan, Kam si mpegegehi ia kerinana. I bas ndalani wari-wari kegeluhenna, tehndu dingen angkandu akan setiap situasi si nibentasi perpulungenndu, berbeda sada ras si debanna. Tuhan, adi ia bas kebiaren, kearun ate erkiteken keadaan bas paksa genduari enda, mindo kami man bandu, petetaplah mulihi ukur kerina perpulungenndu, i bas erpengarapen erkiniteken man bandu, segelah tuhu-tuhu Tuhan, labo gegeh kami si andalken kami, tapi biarlah gegeh Tuhan yang kami andalkan dalam kehidupan kami. E maka pasu-pasundu kerina perpulungenndu, janah Bapa, ertoto ka kami, si genduari enda ia sakit penakit, baik ia terpapar COVID-19, bage pe pinakit-pinakit si deban, endesken kami tetap geluhna i bas tan Tuhan, sada persada ia, mari Kam si nampatisa Bapa, pasu-pasundu dage pangan inemenna, pasu-pasundu dage pertambarna, segelah tuhu-tuhu erkiteken kuasa si lit i bas Kam, nusur man bana sekalak-sekalak, ia pe banci madan i bas sakit penakitna nari. Terpuji, termulia Kam, jaga kawali geluh perpulungenndu kerinana. Kami percayakan hidup mereka di dalam tangan kuasa Tuhan. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu, ketika ia bas paksa genduari enda, lit ka i bas pendidiken, endesken kami ku bas tanNdu, kerina anak-anak kami, agi-agi kami permata, kami percayakan hidup mereka di dalam tangan kuasa-Mu, berkati mereka, ya Tuhan. Tambahkan hikmat kepintaran man bana kerinana, tambahkan kecerdasan man kerina anak-anak kami, agi-agi kami permata, segelah ngasup ka ia guna ngikuti pendidikenna. Si genduari ndarami pendahin, si sangana ersikap ngikuti ujian CPNS, kami serahkan dalam tangan Tuhan. Bapa, ketika mereka berserah kepada-Mu, kami memohon kiranya Engkau juga yang turun tangan atas mereka, memberkati persiapan mereka, memberkati kehidupanna, berikan ketenangan man bana kerinana. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu. Nandangi kerina pendahin usaha tengah-tengah perpulungenndu, keadaan pandemi COVID-19 enda berdampak nandangi usaha-usaha perpulungenndu, Tuhan. Kami percayakan hidup mereka dalam tangan-Mu, ya Bapa, sebab terbatas gegeh kami i bas nampatisa, tapi tek kami i bas Kam senantiasa akan ada jalan keluar yang Tuhan berikan bagi mereka di dalam usaha pendahinna sekalak-sekalak. Bage ka pe nandangi kerina anak-anakndu si berulang tahun i bas sada minggu enda, endesken kami geluhna i bas tanNdu si badia. Kam si nampati ia, Kam ka Tuhan si masu-masu geluhna, segelah tuhu-tuhu i bas tambah umurna, tambah teruslah sukacitana i bas kegeluhenna. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu, rencana runggun kami i bas malam tirakatan bage pe ibadah 17 Agustus. Anak-anakndu Permata enggo ersikap ia, guna banci nehken pujianna. Tuhan memberkati mereka. Tuhan memberikan kekuatan bagi mereka di dalam mempersiapkan dirina guna banci ngelakuken malam pujian i bas malam tirakatan, ras kerina kekelengen kami Moria si ersikap guna ngelitken konsumsi. Tuhan ka si nampatisa, Tuhan ka si mpegegehisa, Kam ka si mereken kengasupen man bana, Tuhan, guna banci ngelakuken nikapken konsumsi i bas malam tirakatan. Terlebih kami serayanNdu kerinana si muat bagin dalam ibadah, kiranya Tuhan juga yang memampukan kami guna kami ngelakukenca. Biarlah segala ibadah kami, persiapan kami, semuanya hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu, nandangi keadaan bangsa ras negara kami. Tuhan si nampati pemimpin-pemimpin kami i bas ngaturken segala sesuatuna i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Kam si ngkawali pemimpin kami, dingen Kam si masu-masu, bage pe si mereken gegeh, kengasupen man bana i bas ndahiken dahinna. Endam kami Bapa, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Perpadanen man Dibata. Kita idilo jadi ringring i bas kulaNa, ngejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kita, nggit nge kam ertutus ate, mbangun kiniersadan i bas perpulungen ni Tuhan. Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulaNa i doni enda. Yesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai. Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Yesus reh ku doni enda, naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 430, ayat 1 ras peteluken. Radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nami kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban. Tulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Bapa, nande, turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktin minggunta enggo deng alu mehuli. E maka, mari kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si nemani, si masu-masu kita kerina. Terpujilah gelar Tuhan i bas kegeluhenta. Kam kap temanku rasa lalap i bas kegeluhenku i doni. La ka lit si deban dingen bali bagi kam i bas pertibi. Enggo kugejapken ate kelengndu i bas kerina kiniseranku pe, i bas kesenangenku ndube, amin gia mbue-mbue salahku ras lepak lalar rusur perlangkahku. Tapi pusuh ras tendingku lanai ngasup sirang ras kam, ras kam.